There are 6 participants on the call, including you. You are joining your conference as a participant. For a menu of available commands, press *#. ¿Podrías platicar un poquito más sobre ti, por favor? Sí, gracias Lidia por facilitar esta llamada. Gracias a los participantes. Estamos súper contentos de que podamos hacer estas charlas en español. Es la primera vez que vamos a tratar esto y pensamos en empezar con temas que nos ayuden a guiar a los padres en cuanto a las pérdidas auditivas y desde un principio, desde el diagnóstico. Mi nombre, como dijo Lidia, es Alejandra Udauri, soy audióloga. Me formé aquí en los Estados Unidos y en Australia, soy originalmente de Ecuador. He trabajado en audiología pediátrica desde el 2003 y estoy feliz de poder hacer esto en español y que podamos llegar a más familias que a veces en un segundo idioma las cosas son un poco más complejas. Yo creo que podemos empezar así. No sé si tengo el control ahora. Sí, ya lo tienes. Perfecto. Para empezar, esta es una conferencia para padres. La idea es que se puedan informar y conocer en detalle las pérdidas auditivas porque ese es el primer paso para ayudar a sus hijos. El futuro de los niños está en las manos de los padres porque son los que van a decidir por ellos en el inicio de sus vidas y lo mejor que los padres pueden hacer es estar bien informados para tomar una decisión que sea algo que concuerde con las necesidades de sus hijos y sus familias. Las pérdidas auditivas tienen un impacto en la comunicación y la comunicación es clave para el aprendizaje. Es decir, un niño tiene que poder comunicarse para aprender. Un poquito para ser breves, los objetivos de la charla de hoy principalmente es proveer información imparcial sobre las pérdidas de audición. Pero hoy en específico vamos a hablar de los tipos y grados de pérdidas auditivas, los exámenes que realizamos para diagnosticar estas pérdidas, cuáles son estas pruebas específicamente, qué busca cada una de esas pruebas y quiénes son los profesionales involucrados y por qué. Las pérdidas auditivas también se conocen como hipoacusias, dependiendo. Si ustedes se meten en alguna página web de otros países, van a oír diferentes terminología, pero pérdidas auditivas o hipoacusias es lo mismo. Ocurren cuando existe un problema en el oído externo, en el oído medio, en el oído interno o en la vía auditiva central, que es la vía que conecta el oído con el cerebro. Pueden ser genéticas, hereditarias, congénitas o adquiridas. Se pueden detectar al nacer a través del tamizaje auditivo neonatal o conocido aquí como el Neonatal Hearing Screening. Este cuadro es un poquito para que revisemos la anatomía del oído para poder discutir qué problemas tenemos cuando las hipoacusias se dan. El oído externo es la oreja, el pabellón auditivo y el canal auditivo, que es por lo general donde la gente usa los cotonetes, que no se deberían usar. El oído medio es lo que está detrás del tímpano, que es la membrana timpánica, y que es un espacio que debe estar lleno de aire, que conecta como un tubo hacia la nariz, hacia la parte de atrás de la nariz, y tiene la cadena la cadena ossicular o los huesecillos. Y el oído interno, que tiene una espiral que se llama la cóclea, y los canales semicirculares. Este órgano, el oído interno, controla la audición y el equilibrio también. Y podemos ver que le salen dos ramificaciones. El uno es el nervio auditivo y el otro es el nervio vestibular que es para el equilibrio. Entonces, los problemas de audición o hipoacusias pueden ser cuando los padres oyen un diagnóstico, van a oír que tiene un niño una hipoacusia bilateral, neurosensorial, moderada. Esa sería una lectura del audiograma o de la prueba que se realizó de los resultados. Esa sería la línea al final del reporte. El diagnóstico es hipoacusia bilateral, neurosensorial, moderada, digamos en este ejemplo.
Bilateral es 2 oídos, unilateral es 1 oído. Las pérdidas pueden ser los tipos: conductivas, neurosensoriales o mixtas. Conductivas básicamente quiere decir que hay un problema de conducción en el oído externo o el oído medio, es decir, que hay un obstáculo para que el sonido pase hacia el oído interno. Por lo general, las pérdidas conductivas en muchos de los casos son reversibles, es decir, son tratables. Por lo general son pérdidas leves, moderadas y se pueden dar por algunas causas que vamos a discutir en la siguiente diapositiva. En el caso de las pérdidas neurosensoriales, estas pérdidas son irreversibles y esto es un daño en el oído interno o el nervio. Estas sí pueden ser leves, moderadas severas, severas y profundas. La división de moderada, severa, un poco varía en la literatura, entonces hay veces que se llama moderada, por ejemplo, moderada de 40 decibeles a 70 decibeles y de ahí severa. Pero el término que más se usa aquí es leves, moderadas, severas, severas y profundas. Esa sería la clasificación más común. Y las pérdidas mixtas es un poco de las dos. Quiere decir que un niño, por ejemplo, tiene ya una pérdida neurosensorial moderada y adicionalmente tiene una infección de oído que agrava la pérdida neurosensorial. Entonces, sobre la pérdida neurosensorial tiene un componente conductivo. Entonces, esas se llaman pérdidas mixtas y también pueden ser leves, moderadas, severas, etc. El audiograma es básicamente el gráfico que usamos para grabar los resultados. Es tal vez el gráfico más común que van a ver, porque dependiendo de las diferentes pruebas solemos traspasarlos al audiograma más por una razón explicativa. Pero básicamente en el audiograma ustedes van a ver que en el eje vertical tenemos que va de menos 10 a 120. Esta es la intensidad o el volumen. Menos 10, 0 decibeles quiere decir súper bajito, súper suave. 120 decibeles es extremadamente alto, entonces sería la turbina de un avión, un disparo, una explosión. Los tonos, en el eje horizontal tenemos las frecuencias o los tonos. Tenemos de 125 a 8000 hercios. Los tonos graves son como decir un tambor y los tonos agudos son los pitos, un pájaro, una flauta, para darles una idea. Todas las personas que tienen audición normal pueden oír entre 0 y 20 decibeles en el eje vertical a lo largo de las frecuencias, es decir, a lo largo todo el ancho del cuadro. Las pérdidas auditivas son cuando hay umbrales de audición por debajo de los 20 decibeles. Ahora, el punto más importante aquí es que ustedes ven unas letras en el cuadro. Estas letras representan los fonemas o los sonidos del habla. Entonces, si un niño tiene una pérdida leve, tiene poco acceso a pocos sonidos del habla. Entonces, esto nos da la magnitud que aún una pérdida leve tiene un impacto en la comunicación porque tiene un impacto en el acceso a sonidos. Lo que más nos interesa en el diagnóstico es saber que para efectos de tratamiento o de amplificación a futuro, si esa es la elección, es saber que los niños tengan acceso a ese lenguaje oral y que tengan un acceso claro, porque oír no es suficiente, uno tiene que entender lo que oye y la calidad del sonido es muy importante. En las posibles causas, causas de las pérdidas auditivas tenemos malformaciones del oído externo y el oído medio. Se llaman atresias o microtias cuando las orejitas son pequeñas y a veces están cerradas, es decir, no se desarrollaron.
tenemos los tapones de cera comunes, tenemos objetos extraños, yo he visto semillas, bolitas de jugar, que sabes que los niños se meten en los oídos. Tenemos las inflamaciones, infecciones del oído medio, las otitis medias, que es muy común en los niños pequeños, y las perforaciones timpánicas. Las pérdidas neurosensoriales pueden ser causadas por malformaciones del oído interno, infecciones intrauterinas como citomegalovirus, rubiola, herpes, complicaciones en el parto o después del parto, enseguida después del parto, como hipoxia, que es la falta de oxígeno al nacer, hiperbilirubinemia, que es cuando los niños se ponen súper amarillos, que llega a un punto que necesitan una transfusión sanguínea, o nacen muy prematuros y claro, si nacen prematuros tienen algunas otras complicaciones en contra. Tienen bajo peso. También hay factores genéticos, hay infecciones arteriales como la meningitis, hay infecciones virales y medicamentos ototóxicos. Todas estas cosas podrían causar una pérdida neurosensorial o una pérdida irreversible, un daño en el oído interno. Las pérdidas mixtas son pérdidas neurosensoriales, como ya hablamos, que adicional tienen un problema conductivo. Un niño con una hipoacusia neurosensorial que tiene episodios de otitis media recurrente o tiene una perforación timpánica. Lo que hemos revisado ahora son mayormente causas que vamos a ver en la población pediátrica. ¿Cómo descubrimos que las pérdidas auditivas que están presentes cuando un niño nace con una pérdida auditiva, cuando un niño presenta una pérdida auditiva en el primer año de vida o cuando un niño adquiere una pérdida auditiva en el transcurso de su niñez? Empecemos con las pérdidas auditivas al nacer. Cuando un niño nace, en los Estados Unidos, un niño que nace aquí, en la mayoría de los estados, en el estado de Illinois, el tamizaje auditivo neonatal es por ley. Se busca que se evalúen el 100% de los niños nacidos. Y existe una regla que se llama 1, 3 y 6. Y esta regla es realmente lo que puede cambiar el futuro de los niños. Porque quiere decir que profesionales, instituciones de apoyo, padres, se van a enfocar en que las evaluaciones, que un niño que nace con una pérdida auditiva sea detectado en el primer mes de vida. Es decir, o en el hospital al nacer, pero digamos que un niño no nació en el hospital, sino nació en la casa o nació fuera del hospital. Nos concentramos en que estos niños sean detectados en el primer mes de vida. Y ahí el siguiente paso es que se complete una evaluación, un diagnóstico, se confirme una pérdida auditiva, el tipo, la severidad, antes de los 3 meses de vida, para que esto nos lleve a que haya un plan de intervención, cualquiera que este sea, antes de los 6 meses de vida. Es decir, que este niño tenga acceso a los servicios que necesita antes de los 6 meses. Entonces, esta es una regla muy importante que todos los que estamos en este campo conocemos y hay varias, todos trabajamos desde diferentes ejes para que esto se dé. Entonces, esto es lo que habíamos hablado. Antes del primer mes de vida, el diagnóstico completo antes de los 3 meses y que se planifiquen servicios antes de los 6 meses. Esta es la tarjeta que reciben los padres en el hospital. Es maravilloso los materiales que el Estado y las diferentes organizaciones producen para la población de habla hispana. Los padres reciben una tarjeta en español, tiene el nombre del bebé, el nombre de la madre, qué prueba se aplicó, si se aplicó
un potencial evocado o si se aplicaron emisiones otoacústicas. Eso vamos a tratar en las siguientes diapositivas. Si se evaluó el oído derecho, el oído izquierdo y cuál fue el resultado individual de cada oído. Si no se pudo completar la pérdida o si el niño no pasó, entonces, ¿cuándo es la siguiente cita? Lo que no queremos es que teniendo este filtro, este primer paso de detección, haya niños que salgan del hospital y un poco se pierden en el sistema. Entonces, para evitar eso, los programas cada vez ponen más recursos para que un niño que no pasó el examen o que no se completó salga del hospital con una cita. Y los padres tengan esta información de cuándo es la cita, quién van a ver, en qué hospital y toda la información de contrato. Cuando un niño presenta una pérdida auditiva en el primer año, esto se da porque hay muchas pérdidas que no están presentes al nacer, entonces no pueden ser detectadas por el screening auditivo. Dependiendo de la historia clínica del bebé, hay ciertos niños que van a necesitar un seguimiento estricto y planificado, porque son niños que consideramos en riesgo. ¿Cuál es el riesgo? Es que son niños que podrían presentar una pérdida progresiva o una pérdida que aparezca en los siguientes meses de vida. Entonces, estos niños entran en un programa de, como quien dice, de monitoreo. Mil disculpas porque no pude subir el cuadro de riesgos, pero les voy a explicar. Los riesgos que ponen a un niño en las causas que podrían producir una pérdida auditiva que no se presente al nacer. Pueden ser niños que son prematuros y que cuando son prematuros hay muchas decisiones que se toman en cuanto a medicamentos, porque es una circunstancia de vida o se trata de salvar al niño. Entonces hay veces que estos medicamentos, dependiendo del tipo y dependiendo de la dosis, pueden ser dañinos para el oído. Entonces estos niños probablemente salgan del hospital, pasen su examen de audición, pero podrían presentar una pérdida auditiva en los siguientes meses. Entonces estos niños necesitan volver para que sean reevaluados en ciertos periodos de tiempo. Otros podrían ser infecciones intrauterinas como citomegalovirus, que puede ser que no se presente al nacer, pero en los siguientes meses de vida. Entonces hay algunos puntos, niños de bajo peso, hay algunas causas que van a hacer que las cosas que complican un poco el sistema, porque puede ser que no podamos detectar esas pérdidas al nacer. Cuando un niño adquiere una pérdida auditiva en el futuro, a lo largo de su infancia, puede ser porque sufre algún tipo de enfermedad o algún tipo de tratamiento. Por ejemplo, la meningitis es una inflamación de las meninges y la meningitis, si no es tratada a tiempo, puede causar muchos daños y entre esos puede causar hipoacusias. La quimioterapia, niños que necesitan someterse a este tipo de tratamiento, uno de los riesgos post-tratamiento es que algunos de estos medicamentos son dañinos para el oído. Niños que presentan otitis media crónica, como dijimos, las otitis son comunes en los niños a cierta edad, en los niños pequeños, pero el problema es cuando estos se vuelven crónicas y se repiten y se repiten y se repiten y pueden causar daños permanentes en el oído interno. En traumas o golpes a la cabeza, en paperas podría ser una enfermedad, desórdenes autoinmunes que se diagnostican luego, entre otras. Lo más importante es que independiente de la edad, hoy en día podemos detectar y diagnosticar las pérdidas auditivas de una forma precisa y una forma objetiva.
Entonces, es súper importante que sepamos, qué incluye las pruebas de diagnóstico. En inglés aplicamos una regla que se llama battery test, y eso quiere decir que es una batería de diagnósticos. Es un grupo de pruebas que estudian diferentes partes del mismo sistema y que se relacionan entre ellas. Cuando se completa una batería de exámenes, uno tiene la seguridad que ha estudiado las diferentes áreas donde podría radicar el problema, que hemos descartado otros problemas, que conocemos algunos otros factores que agravarían el diagnóstico. Y lo más importante es que podemos decidir mejor cuál es la mejor alternativa o la solución. Entonces, lo que quisiera el mensaje que quiero que se lleven es que no es un examen, son varios exámenes que apuntan a una misma dirección. Y en el diagnóstico pediátrico esto involucra algunas citas, esto no es saber una evaluación y listo. Entonces, en las pruebas de diagnóstico lo más importante es diferenciar objetivas y subjetivas. Las pruebas objetivas quiere decir que se realizan sin la colaboración o participación del paciente. Estas son las pruebas que usamos más comúnmente con los niños pequeños, porque no podemos esperar una respuesta que un niño diga sí o no. Y las pruebas subjetivas, en cambio, son pruebas que requieren la colaboración o la participación del paciente. Ahora, algo muy importante en la audiología pediátrica es combinar estas dos pruebas, porque queremos saber que lo que dice mi computadora y mi equipo que el niño oye es lo que yo veo que el niño oye en mi sesión o en mi cita, en mi evaluación. Entonces, yo quiero saber que las dos cosas correlacionan. Entonces, no puedo tener una pérdida, un diagnóstico por un examen objetivo que me dice que tiene una pérdida total y yo le veo al niño que reacciona a sonidos y reacciona de una manera consistente y repetitiva. Entonces, por eso es muy importante, y esto es algo que los audiólogos pediátricos hacen muy bien, y es mezclar estas dos pruebas porque queremos asegurarnos que se correlacionen y concuerden la una con la otra. Este es un cuadro que podemos revisar en detalle, son las pruebas versus qué parte del oído analizan versus qué es lo que evalúa. Entonces, la prueba en español, la timpanometría, es súper común, eso hacemos siempre. Se llama tympanometry en inglés y evalúa mayormente el oído medio. El tipo de timpanograma, que es el resultado, nos va a sugerir si hay fluido en el oído medio, que eso nos podría indicar una posible otitis, si hay movilidad del tímpano, si hay una perforación timpánica. Y ahí tenemos el reflejo acústico estapedial o acoustic reflexes, evalúa el oído medio, interno, el nervio facial y el nervio auditivo. La ausencia o presencia elevada de estos reflejos sugieren hipoacusias conductivas, neurosensoriales, desórdenes del nervio. Entonces, la presencia o ausencia de este reflejo contribuye en algo al diagnóstico. Las emisiones otoacústicas, Oral Acoustic Emissions en inglés, analizan las células ciliadas externas en el oído interno. La ausencia de estas emisiones sugiere pérdidas auditivas que son moderadas o peores. También sugiere desórdenes del amplificador coclear en el oído interno. Su presencia contribuye al diagnóstico de neuropatías, que ahora es algo que se presenta en niños que tienen ciertos riesgos. Se usan para monitorear también casos de pérdidas progresivas por ototoxicidad, que es agentes dañinos al oído o exposición a ruido. Este es un examen muy común porque no toma mucho tiempo, el equipo es portable, es de fácil aplicación y nos dice mucho de estas células, y de eso podemos inferir algunas cosas, podemos inferir algunos términos que nos van a ayudar al diagnóstico.
Y ahí tenemos los potenciales de evocados auditivos. Y los potenciales de evocados auditivos, o Auditory Evoked Potentials, o Auditory Brainstems, ADR, analizan el oído interno, el sistema auditivo central y el tronco cerebral. La forma de la curva o la respuesta que obtenemos de la prueba, cuando esta aparece, nos ayuda a determinar el posible lugar del daño en el sistema auditivo y también sugiere el grado o la severidad de la pérdida. Esta requiere que el niño duerma o sea sedado. Cuando los niños son pequeños, por lo general antes de los 6 meses, esta es una prueba que se puede realizar en sueño natural, porque a esa edad los niños duermen, pasan bastante tiempo del día durmiendo, se organizan con los padres para que vengan a la consulta, al hospital en un tiempo en que el niño va a tomar una siesta, entonces se organiza que el niño llegue, coma y de ahí duerma, y este examen se puede realizar sin ningún problema en sueño natural. Pasado los 6 meses, todavía se lo puede hacer en forma natural, en sueño natural, pero es un poquito más complicado y es un poquito más, requiere de más tiempo, porque estamos en las manos de que el niño se duerma y se duerma por lo menos 1 hora y seguido para poder realizar la prueba. Entonces, conforme los niños van creciendo, si esta es una prueba que se requiere, por lo general el equipo decide si sedación es lo que se necesita, los otorrinos conversan con los pediatras, se ponen de acuerdo con el programa, con el equipo de sedación, y esto se planifica en un hospital y se realiza la prueba. La siguiente, estas son las pruebas subjetivas, que como les decía, es las pruebas que requieren que el niño participe. Entonces, la audiometría con refuerzo visual, o VRA, que esta es básicamente la detección de sonidos. Es posible a partir de los 6 meses, porque lo que necesitamos es que el niño se pueda sentar y que tenga la motricidad en el cuello y la cabeza para poder regresar a ver en un plano horizontal. Le enseñamos al niño que responda a un sonido, se produce un sonido, y de ahí cuando el niño regresa a ver se prende una luz, que es del refuerzo visual. Entonces el niño básicamente es condicionado a este premio, y lo que estamos evaluando es a qué sonidos, qué nivel de sonidos el niño puede escuchar, y eso nos va a dar una magnitud de la severidad de la pérdida auditiva. Ahora, estos umbrales que vamos a obtener viéndole al niño cómo reacciona a sonidos, vamos a comparar con el potencial evocado, con la presencia o ausencia de emisiones otoacústicas, para darnos cuenta que son coherentes, que las dos cosas se relacionan. Es decir, que un examen muestra resultados similares a lo que vemos que el niño puede oír. De ahí, con los niños tienen 2 añitos o un poquito más, podemos hacer la audiometría con condicionamiento de juego, que se llama Conditioned Play Audiometry, o CPA. También es detección de sonidos, posible a partir de los 2 años y un poquito más. Evaluar a los niños a los 2 años puede ser un poquito complejo, mayormente porque la prueba de refuerzo visual ya no es tan atractiva, se aburren fácilmente, responden una vez y nada más. Pero la prueba de condicionamiento con juego, tal vez todavía es muy compleja la instrucción para la edad. Entonces ahí se vuelve un poco difícil, pero en un par de sesiones los niños por lo general, los padres practican con ellos en casa el juego, entonces cuando vienen al consultorio, al hospital, están como más entrenados. Y la idea es que el niño oye un sonido y pone una ficha en la caja, es decir, él responde con una acción de juego al estímulo auditivo.
Y ahí tenemos las pruebas de percepción del lenguaje, Speech Perception Test, y estos evalúan la discriminación, es decir, qué hace el niño con lo que oye. Puede repetir lo que oye, tiene un lenguaje, entiende la prueba. Entonces hay varios tipos de pruebas y lo que nos interesa es que lo que el niño entiende en estas pruebas también es consistente con el audiograma. Entonces, si el audiograma me da una pérdida severa, y de ahí yo presento esta prueba de el niño oye palabras y en diferentes juegos y esas cosas, y yo presento esta prueba a un volumen bajo y el niño responde, entonces quiere decir que mi audiograma y los resultados de lenguaje, de percepción del lenguaje, no correlacionan, porque no puede tener una pérdida severa y reaccionar al lenguaje a niveles bajos. Entonces, vuelvo al mismo punto que lo que tratamos es de mezclar pruebas y que todas apunten en la misma dirección, es decir, que todas nos hagan pensar que el niño tiene una pérdida de tal grado y de tal tipo. Un diagnóstico completo requiere combinar estas pruebas. La evaluación de niños especialmente toma varias citas. Es una combinación de la experiencia de los profesionales, pero también qué podemos conseguir de un niño si la cita se realizó para 2 semanas y ese día el niño amaneció agripado, no está en los mejores ánimos para participar, o tal vez no está incómodo, está llorando porque se siente enfermo, entonces no se puede realizar y toca hacer otra cita. Entonces, lo más importante es que en la mayoría de los equipos pediátricos se trata de dar citas largas para que podamos hacer la mayor parte de pruebas, para que si el niño no puede terminar, pueda salir afuera, tomar el biberón y de ahí regresar. La idea es que podamos obtener la mayor información posible en ese encuentro. No siempre es posible y lo más importante es que les podamos ofrecer a padres resultados certeros, entonces hay veces que más citas se necesitan. Los equipos multidisciplinarios, el inicio del diagnóstico básicamente, hablando en el caso de los niños pequeños, se va a dar si los niños no pasan el tamizaje auditivo neonatal, entonces ese tamizaje se repite en el hospital. Si no pasa por segunda vez, estos niños se van a referir a centros de diagnóstico. Van a ver un audiólogo, un otorrinolaringólogo. Esos dos profesionales, que el otorrinolaringólogo aquí es el ENT, Ear, Nose and Throat Surgeon, y los audiólogos son audiologists. Estos dos profesionales van a liderar la mayor parte del proceso y van a trabajar muy de cerca con los pediatras. Entonces el niño o viene del hospital que le refirió por no pasar el examen, o viene por su pediatra porque el pediatra se da cuenta que este examen no se hizo en el hospital, o los padres le han comentado al pediatra de preocupaciones, el pediatra está al tanto de los factores que le ponen a este niño en riesgo. Entonces, este va a ser el primer punto de referencia y llegan a los otorrinos y audiólogos, que empiezan las evaluaciones. Se va a decidir, el otorrino va a decidir qué pruebas más se pueden hacer para descubrir la causa. Entonces, tal vez vamos a hacer tomografías, los CT scans, o tal vez entonces se van a referir a los niños de radiología, tal vez se van a hacer pruebas genéticas porque se sospecha a algún tipo de problema. Tal vez necesitamos involucrar a un neuropediatra porque además hay algunas otras dificultades en el desarrollo global.
Los audiólogos van a trabajar, van a pedir evaluaciones complementarias del desarrollo del niño a profesionales de intervención temprana, a patólogos o terapistas de lenguaje. Entonces vamos a involucrar a otros profesionales que nos ayuden, que aporten a esta evaluación para que podamos, conocer las causas, conocer la severidad del problema y cuál es la base de comunicación que el niño va a necesitar. Y también iniciamos el proceso de referir a grupos de apoyo como Guide by Your Side, Illinois Hands and Voices, porque es muy importante que los padres se puedan comunicar con otros padres que han pasado por lo mismo. El diagnóstico de una pérdida auditiva no es una noticia grata para padres. Muchos tienen que manejar el tema de la aceptación, pasan por algún tipo de duelo por lo que están las noticias que están recibiendo. Entonces es muy importante que se sientan apoyados, y hay veces que los profesionales no podemos dar ese apoyo completo porque en muchos casos, en mi caso, por ejemplo, no tengo niños, yo no sé lo que un padre siente y lo que un padre experimenta en estos momentos. Entonces los grupos de apoyo se vuelven cruciales para las familias porque también se vuelven verdaderos guías. Entonces ellos han pasado por eso, ellos saben los pasos a seguir y les pueden guiar a los padres a navegar el sistema de salud que para muchos padres es totalmente nuevo. Pensaron en que nació el bebé y estamos fuera del hospital y visitamos al pediatra y seguimos adelante. Y de pronto tienen que familiarizarse con hospitales, con profesionales, médicos y profesionales en el campo y tienen que empezar a navegar este sistema que en ciertas veces puede ser algo más difícil de lo que inicialmente se pensó. En resumen, lo que queríamos era revisar las pérdidas, la audición normal, que es una pérdida, una hipoacusia, una pérdida auditiva, los tipos, los grados, las posibles causas, las pruebas. Y en la próxima charla lo que quisiéramos es que conversemos en detalle de las pruebas y los resultados, porque la idea es que los padres puedan seguir educándose, informándose, porque ellos se vuelven ellos son realmente los que los case managers de sus hijos y de las decisiones que van a tomar. Entonces, es muy importante entender estas pruebas, es importante saber qué significan los resultados. Muchas de estas pruebas se repiten muchas veces a lo largo de los años en el monitoreo de pérdidas ya diagnosticadas. Es importante que sepamos leer los audiogramas, queremos que los padres estén informados para que también puedan reportar cambios a la audición en el niño cuando las cosas han empeorado antes de las citas de los niños. Vamos a revisar los términos que se utilizan para que cuando vayan a las citas que son en inglés y usen un traductor, ellos estén al tanto de qué es lo que los resultados, el reporte que reciben de los profesionales les transmite, que ellos entiendan resultados y recomendaciones. Con esto les quería agradecer, no sé si tenemos algunas preguntas. Creo que no hay preguntas, pero muchísimas gracias, Alejandra, por haber estado con nosotros. Y si acaso tienen algunas preguntas que piensen en algo después de la presentación,
se pueden comunicar conmigo. Otra vez, mi nombre es Lidia Hernández, al 773-728-9523 o con Alejandra. Alejandra también ahí tenía su información en la presentación. Pero muchísimas gracias, Alejandra, y muchísimas gracias a los participantes y los esperamos para el 13 de octubre para la siguiente charla. Muchas gracias, Lidia. Y gracias a todos por estar presentes. Gracias y que pasen buenas noches todos. Buenas noches, gracias. Gracias.